te falta hacer. Voy a frenar. Di kesunyian malam ini ku datang menghampiri dirimu yang pernah berjanji sehidup dan semati. Bueno, gente, ya venimos aquí en Los Gales. Tal vez, bueno, aquí como ven, Los Gales. Anteriormente nos encontramos un animalito muerto allá, de ese lado. Y pues por aquí estamos viendo un poco de ropa, tanto de adulto como de bebé, especialmente de mujer. Sigamos. ¿Vamos? A ver. Ahí están nuestros sueños. Ese lado. Lo bueno que tengo short. No puedo raspar o algo. Sí, güey. Ni pedo. Ay, no, estas pican. Tenemos un chingo de basura. No, es no. No mames, hay ropa y tenis, güey. Güey, mi casa, me voy a buscar. Ándale, güey. Wolverine contra Deadpool. Sí, güey. Ay, bro, asómate. ¿Qué pido, güey? A ver, agarra ese pin, güey. Oye, este reciente, güey. No, agarra este. Agarra el No, rosa. ¿Qué es esa botellita? Eso que está ahí. Si no dejar un pedo enterrado. ¿Qué pedo? ¿Sí te metes tú o yo? Los dos. Ay, güey. Quita una gorra. Ya lo voy a hacer pegado. Si alguien se acostó ahí, Sí, güey. Y si hay una película de Wolf. No mames, hay un pedazo de Lego. no mames. Neta. Ay, güey. Es que... no sabe qué sea. Pero no hay mucho que digamos. Ya voy a salir porque está muy... está muy hondo. Chiquito el lugar. No. Empujarte mucho contra la pared. A ver, agarramos. Porque sí se siente que se te va a caer, güey. La neta, de huevo sí, güey. Métete, güey. Está bien cagado, güey. Yo me metí hasta la mitad, güey, de huevos.
Ahí sí pone un grafiti. Sí, güey. Escríbele, puto, güey. Deja de monearte, güey. Le voy a escribir. Ponle no. Ya escribimos ahí. Gente, aquí sí se monean, yo creo. ¿Esto es carbón o qué pedo, güey? Está negro. Sí, lo vamos a subir. O sea, aquí es una. Digo, minerales, güey. No mames, güey. Está cagado, güey. Hay un chingo de telarañas, pero hasta eso no he visto la puta araña, güey. Pero vamos a subir. Está corriendo. Espero no nos vamos a... La neta. Ay, güey. ¿Ves, güey? No estuvo tan difícil. Hemos llegado a los jales. Es igual. ¿Qué onda, Cris? Infancia, güey. Pues, como ven, estos son los jales. Vamos a recorrer, güey, todo esto para allá. Yo puro nopal, güey. Así es México. Ah, no mames, en segundo, güey, casi me caigo aquí, güey. A la verga. Ah, no mames. Aquí sí se duermen, güey. Me dio la linterna ni me dio la traigo. Güey. Sí, sí. No hay mucho, Bueno, gente, vamos a seguir explorando un poquito aquí. Como ven, hay unas cosillas que se nos sacan de quicio. Porque, pues vaya, en este lugar, todo lo que vemos, muy aparte de lo que es natural, vemos lo que son muchos juguetes de bebé, ropa, tanto de mujer, hombre, digo, tanto de bebé como adulto hay ropa. Vean. O sea, aquí vienen a tirar basura y, como anteriormente mencioné, uno que otro cuerpo de animalito, de un animal, como en el anterior de los casos, el del perro, que obviamente lo voy a censurar, bueno, voy a ver, porque pues es algo que, pues vaya, es muy fuerte, ¿no? De ver. Y pues bueno, no hay mucho que hacer, que digamos. Cámara, ya valieron verga. Vale, verga, güey. Ha de ser un sujetador de bebé, güey. Por la marca. Si vienen a aventar bebés aquí, güey. No es como una funda de coche. Pues bueno, gente, estamos preparados. Ya casi cae la noche. Oye, Así estás que con tu perro, cabrón. ya hace frío, ¿eh? A ver. A ver, el punto es dónde vamos a hacer la fogata. ¿Vamos a ir para allá? En medio de todo, así como. Vamos haciendo uno. Todo, güey. Ya nos vamos a los árboles. ¿Dónde? Ah, sí. Píntate, güey. Yo digo que al final, ¿no? ¿Al final? Sí, güey. ¿Hasta dónde vamos? Vamos a dar toda la puta vuelta, güey. Nada más. Sí, güey. Pero sí, gente, quedé como pinche pechuga empanizada, güey, de pura puta tierra. Si es que sí. No mames, güey, si te rompes la mano. Este pendejo es el Pues bueno, gente, ya estamos aquí. No se ve mucho. Este pendejo es el Ah, nahual. ¿a qué hora son, hermano? ¿Quién sabe, hermano? Ya van a ser como las 8 de la noche. O a los 8 pendejos. Son las 7, güey. Pero no veo nada, güey. En la cámara no se ve mucho, güey. Préstame tu linterna ahora sí o ve grabando, güey. No, que tenías otra vez. No, güey, en alumbra, güey. Me voy derecho primero. Sí, güey. Dale, por favor. Era del otro lado, pero no.
Bueno, gente, pues ya tenemos aquí la leña. Vamos con Chris. ¿Por qué venimos por aquí, güey? ¿Por qué venimos por aquí? No sé, güey, moto viene por aquí. No se escucha como voces, güey. ¿Cómo estás, hermano? No se escuchan como voces por allá. Sí. No esas pendejas. ¿Ahora es cierto, verdad? No, güey, ya no escuché nada. Oía, no estás viendo, güey. No, sí, ¿verdad que sí, güey? Ándale, pártelos a la mitad. Ahorita, güey. A la verga, ya conmigo. Ahí vienen los perros, güey, hay que echarle paso. No me dejes atrás. No veo, güey. No, si se hubieran sentado aquí, ya. Así solo si se acerca el güey. Grábala, güey. Gente, hay alguien, güey. No estamos solos. No mames, viene por acá, güey. No sé. No mames, Chris, ya tienes 64 stacks, güey. Sí, güey, ya tengo el stack completo de palos, güey. Allá en full. ¡Ay, hijo de perro! Y así cae esas cosas y te pico la cara, güey. Sí, güey, no mames. ¿Qué preferías, el culo o la cara? La cara, güey. Imagínate mota y si le pique el culo. Bueno, gente, pues estamos buscando un lugar para hacer la fogata. Ya no falta mucho. Realmente son ahorita 7:30 aproximadamente, no sé, sin temprano, pero como ven ya se hizo de noche y aquí en la cámara se ve súper oscuro. O sea, vean, o sea, sí se ve un poquito el pedo, pero en la cámara se ve muy oscuro. Ah, mira una cueva, güey. La casa del Sebas. Ah, podemos hacerla ahí, güey, a la verga. Ah, pues sí es cierto. Ah, Aquí, que si aquí no hay riesgo de que algo se queme. un mini hornito, ¿no? Ándale. Güey. Güey, ¿yo qué hago con todo este desvergue? Ese güey bien Ponle cagado. ahí, güey. Está algo, güey. No, sí, güey, es que se escuchó algo y dije, ah, cabrón. Pues sí lo aventó, pendejo. Bueno, salgan la... Échale luz, güey, ese, güey. La pistola, en paz descansa, ahí va. Ah, no mames, güey. No, quédate la pistola. Bueno, tú déjala. Ah, sí, sí, sí. Las echas ahí dentro, Ay, güey. güey, están bien redonditos. y ¡Ay! ¿Qué pedo? Además que no están- Tengo, ponte la mochila. A ver, ¿Adentro o afuera? ¿Dónde van? No, man. ¿qué pedo va a ser el humo, güey? A ver si nos dicen, ¡ah, se incendió algo, se incendió algo! Vamos a ver en lo que esté. Ya la estamos haciendo aquí, gente. Ya la cagué, güey. Huevo. A huevo. Ahí va, güey. Ya agarró tú. Ya, güey. ¿Fuerte o nada más? Ay, güey, que se Con me la caigo. cultura, güey. Ah, pues sí, es cierto, güey. ¿No te diste tu desodorante? Bueno, gente, Échale así para que Oye, se güey, lava sí, bonito. sí, ya prendió, güey. Voy por más leña. Apaga tu luz, güey. O bueno. Ay, no, no, no. Bueno, gente, Saco algo de mi mochila. ya... Oye, sí fue mucho. Sí, ahorita, metimos todo, güey. ahorita se va consumiendo. Y bueno, gente, pues ya Chris nos hizo el favor de hacer la fogata. Y pues, bueno, o sea, no es mucho que digamos, pero eso sí, Ah, no mames, sí, sí, sí. hay que, deben de tener el cuidado de hacer fogatas, ya que obviamente si lo hacen en un lugar, pues vaya, que pues, se puede incendiar el pedo, Sí, ahí va. pues puede suceder un accidente terrible, así que por favor háganlo bajo responsabilidad suya y obviamente con mucho cuidado. Ah, huevo, Obviamente. ya está, güey. Nosotros yo me aquí quemé, güey. sí, hacerlo con responsabilidad, tengan cuidado y todo esto Huevo, se está agarró tú. debajo de su responsabilidad, ¿ok? Ya lo volví a repetir mucho, pero bueno. Así que pues bueno, gente, vamos a seguir grabando un poquito.
Aquí se dice que en el sur de la ciudad de Pachuca Hidalgo, pues este es un depósito de 220 hectáreas de residuos mineros, que mejor conocidos como los jales. Realmente aquí han hecho muchas historias, que aquí han matado, secuestrado. Yo he escuchado un chingo por partes de mis amigos. No sé si de Mota o de Chris han escuchado algo así. Está haciendo algo indebido. Y pues vaya, Metiéndose drogas. aquí Ahorita me hubo grabo, una güey. acumulación de 200 años de extracción de oro y plata. Súper grande, 220 hectáreas es una chingaderota. Y pues bueno, vaya. Vamos a ver qué hacemos aquí. Mientras nada, vean la fogata. La mierda. No mames, gente, no se ve nada, así que vamos a poner la lucecilla. Bueno, gente, les voy a contar algo rápido en lo que estamos aquí en camino. En segundo semestre de prepa, yo venía por aquí con mis amigos cuando nos tocaba hacer uni, y por los lados, no se ve tanto, pero por los lados de allá yo iba bajando y encontramos a un perro en una bolsa, pero ese perro, pues la neta, pues habíamos encontrado un cuerpo de un perro blanco, pequeño. Realmente no supe qué raza era, pero el chiste es que, pues vaya, estaba en una bolsa, cubierto en una cobija, pero estaba abierto. O sea, yo había visto un punto que se le veían los dientes, o sea, su mandíbula, y el pecho, o sea, literalmente se le había visto abierto. ¿Por qué? ¿Con qué necesidad? No lo sé, pero pues vaya, fue algo que en su momento, pues sí, no, es un poquito, pues, impactante de ver, ya que pues, uno no está acostumbrado, pues, a ver ese tipo de cosas, obviamente. Más que nada, pues aquí en un lugar que se supone que es tranquilo, que no pasa nada, pero ya saben cómo es la gente a veces, que comete actos que ni hablar. Por aquí, cerca de aquí, hay unos baños, pues vaya, abandonados. Ya están, pues ya están en una situación. Baños en obra negra, o sea, gente, imagínense el puto nivel de que hayan llegado. Baños en obra negra, váyanse a la verga. Eso es una, no puedo decir Ya dilo, groserías, pero es una mamada. Mota, ¿a ti te ha pasado algo muy cabrón aquí? Algo que te hayas visto, no mames, que te dejó impactado, güey. Cabrón no, pero cagado sí, güey. Una vez, como a las de esas de las 6 de la mañana que va amaneciendo, güey, iba por aquí caminando, güey. Y en una zanjita, bueno, aquí no hay zanjas como... Bueno, en una zanjita que hay más para allá, güey. Ajá. Había un pendejo, miando, no sé qué estaba haciendo con la posición común de hacer del baño, güey. Sí. Literalmente estaba así, nada más me vio con cara de ¿qué pedo? Este ¿Cómo? cabrón. Como que era un güey, no sé, que si vivía por ahí, güey, o de plano no llegaba al baño porque estaba cagando. Yo nada más hice como que no lo vi y ya me fui, pero... Hay un chingo de tierra suelta. Sí, güey. Pero qué cabrón encontrarse un cabrón cagando aquí. Pues bueno, gente, ya casi estamos llegando. Está de ese lado, pues, los baños abandonados. Lo bueno que en mi mochila traigo una ouija para jugar, lo que nada más que nadie sabía. Ahí hay perros. Y pues bueno, gente, hemos llegado a lo que son los baños abandonados de aquí de los jales. No mames, Realmente desconozco que hay aquí, o alguna historia. Si hay algo, pues coméntenlo. Si les ha pasado algo muy loco, coméntenlo igual. Así que empecemos. Echa luz, güey, ándale. Ahorita si hay alguien ahí, güey, no vaya a ser que la damos cagando. Creo que no hay nadie. Ay, pendejo. Echa luz, güey, a ver. Es que no se ve tanto. No, ¿verdad? Ok. A ver. Bueno, pero aquí duermen los primos, ¿vale?
Pues sí, gente, aquí les ponen Nadie, pero Piensa que les vamos a dar de comer, no mames. comida, agua a los perros para es que sí, mira, aquí les pusieron colchonitos como para que no se queden aquí. Vamos a empezar. Pues vaya, no hay como que la gran cosa más que ropa, mucha tela. Los perros ahí van, güey. Sí, un cabrón. Mira. Ahí van. Aquí escriben algo. Se ven sus ojos de repente. Aquí. Pero sí, mira, son baños. ¿Es por aquí? Se cogía un... Aquí De dice 14 años. 14 años, está bien caliente. A la virgen. O sea, güey, te están describiendo lo que... ¿Dónde te veo? Y pusieron un número, güey, qué pedo. Eso lo censuras, ¿verdad? La mexicana ¿qué? Es que no sé. Bien apretado, hasta gritaba. Güey, es... Literalmente está comentando una violación. Sí, güey. Aquí está el otro cuarto. Y nos duermen los perros, Obviamente voy a tapar el número, pero dice Mamo Rico vivo cerca. Vaya, márquele. Pásame la No, Imagínate como ese pendejo viene aquí, güey. ya los prendí, güey. Creo que los tienes. No, no. Y ¿sabes qué se me hace, güey? Que era un pinche balneario, güey. No era un baño, güey. O sea, no, como un para bañar. ¿Cómo se le dice? Ya, ándale, para bañarse, güey. Regaderas. Regaderas. ¡Ay, algo se me metió! No hay nadie. Ya los tienes, Es que también tú, güey, ¿para qué te vienes en shorts? Levantado. Y o sea, hay mensajes. Vivo solo. No mames. O sea, hay mensajes aquí. Busco travesti delgada. O sea, hay comentarios que Quiero que me la metan, no le cobro. Quiero que me la metan, no le cobro. ¿Qué pedo, güey? Pues así como comentó Mota. Mira, Ahí está un poquito más limpio, pero... Güey, aquí hay un pedazo de cúter, güey. Aquí de 10 a 12:30 m. Soy pasivo. Cuando marques y te digo si está equivocado, anda mi familia conmigo. Después te regresa la llamada. Sé discreto. 10 del 21. Vean, aquí hay un hoyo. Se siente cabrón el aire aquí, güey, qué pedo. Sí, hay un hoyo, güey. Ay, puta mosca. Hay que subirnos al techo, güey. Ahora vamos a empezar por dónde. La verdad es que está muy oscuro. No nos vamos a arriesgar de quedarnos más tiempo aquí porque, pues vaya, no sabemos si se nos puede atravesar pues un loco o algo así y pues bueno, tener el riesgo de que nos ocurra algo. Así que llevamos de regreso y pues bueno, realmente en el camino no encontramos como que algo interesante más que al principio del video. Como había mencionado, o como bien, pues antes de venir, antes de subir, encontramos a un perro muerto en el río, lamentablemente. ¿Por qué? Quién sabe, pero actos humanos que ni yo puedo comprender. Igual un poquito antes encontramos un hueso que sea posiblemente de un animal, ya que era muy pequeño, o de un bebé. Bueno, igual un poquito algo más interesante es que cuando veníamos subiendo encontramos una cuevita. Se veía que estaba hecha por alguien, ya que no estaba ni tan espaciosa, pero sí como para que una persona quepa y se pueda dormir ahí sin problema, ¿sabes? En esa cueva habíamos encontrado lo que era un frasquito. No vi de qué era. De un aceite para manos, creo. Ándale, un aceite. ¿Qué más? Igual había una película de Deadpool. La nueva Deadpool and Wolverine. Exacto.
y no encontramos gran cosa de más que un pedacito de una pieza de Lego, y creo que ya fue lo único como que interesante. Uf, vaya, vean. Vaya. Vaya. Igual como les había mencionado, igual de interesante lo que vimos aquí, lo que hemos encontrado es que pues aquí en los jales hay demasiada ropa, tanto de adulto, para menores y más que nada de mujer. O sea, si nos podemos analizar, Nos van a bajar el video. o sea, vean, hay ropa tanto de bebé como de personas adultas. Y es que pues vaya, no me voy a caer, que no veo nada. Pues realmente no quiero que... la bajada está más hasta allá. Esta está allá. Si lo tomamos en un contexto de que... de broma, de la ropa, podemos decir que pues la gente nada más la viene a tirar porque ya no lo ocupa o algo así. Pero si lo vemos desde otro punto de vista, un poquito más... pues vaya, un punto de vista un poco más realista, si así lo puedo mencionar, pues es que no sabemos realmente con qué fin vienen a tirar esta ropa. Si para deshacerse de algún acto que hicieron o no sé, simplemente no me quiero meter a temas un poco más profundos a lo que digamos de que... Controversiales. Exactamente, ya que aquí en Pachuca realmente han pasado pues cosas que antes no pasaban y ahorita ya fácil en una semana están siendo hasta 5 casos de que hay gente que ya no aparece. Pues vaya, muchas cosas. Y como les menciono, ver la ropa aquí en los jales, y eso que, o sea, no está ni rota ni nada, o sea, parece hasta eso nueva. O sea, se ve sucia por lo mismo de que como está en los jales, pues se va ensuciando, pero realmente no se ve como que con manchas de sangre o hasta rotas. O sea, no, hasta eso se ve en buen estado. Pero ¿por qué vienen aquí a tirarla? Es un gran misterio, realmente no sabemos. Esperamos si no sea con unos malos fines, porque pues vaya, ropa que hemos encontrado pues en el camino, pues. Algo muy curioso, porque si lo tomas en cuenta, sí es bastante ropa. Y puede llegar a ser algo como de que vienen aquí a tirar basura y hacer desperdicios. O como mencionas tú, puede llegar a ser algo mucho más controversial o algo mucho más fuerte incluso. Y con esto de que Pachuca ya está más cabrón, con eso de que ya encuentran cuerpos y todo eso, la neta, sí te pone a pensar todo eso que encuentras. Ya aquí venimos de bajada. Esperamos no caernos. ¡Ay, cabrón! El primero que dice yo. No, vale, verga, güey. Ay, se me dobló el pie, güey. Ay, güey. Ya. Héctor. Sí, güey. ¿Qué pedo, Héctor? Sí, güey, Héctor. Ah, ya me abrí, güey. ¿Con quién sabe qué, güey? Vean. ¿Quién sabe con qué fue? No lo sentí. Oye, Mota. No venir a los jales, pues vaya, tan noche, porque sí es un poco peligroso. Más que nada porque se pueden caer, les puede pasar un accidente o, como mencioné, no les vaya a pasar pues algo peligroso, ¿no? De que venga alguien, no sé, con malas intenciones, así que pues no. Pues sí, güey, allá hay una bajadita, si te das cuenta. Si te das cuenta, ya hay una bajadita, güey. Bueno, sí. A ver, ¿cómo te subiste, güey? ¿Qué pedo? A ver, échame luz. No, güey. Es su madre. No mames, hija de la verga, Cris, ¿qué pedo? Pero bueno, voy a subir con el apoyo de una mano solamente para no caerme.
Pues subimos para bajar. Aquí es donde estábamos, güey. Era por aquí. Ándale por ahí. Además que si es seguro, vamos, si no, no. Sí, pendejos, deshace el camino. Hijo de la verga. Con cuidado. Ahí se queda. No mames, está de la chingada, güey. Sí, güey. Arriba, güey. Ay, qué bonito. Es un pájaro, ¿no? Sí, sí, es un pájaro. Sí, güey. No es que te hiciera mujer, no, a ver si te la araña está, güey. Sí, güey. A ver, échame más luz, güey. Sexo. Sexo. Ah, o sea, pendejo. Hay un espejo, ¿eh? Hay uno, ahí sí es un pájaro muerto, ¿no? Déjame ver si no hay una tarántula o algo. Esto se le cae bicho montaña. Es que, güey, aquí hay un puto hoyo, güey. Y no se ve bien. No mames. A ver. O sea, aquí abajo. Es que sí se ve que sigue para arriba, güey. O más que nada el hoyo de allá, güey, se ve que sigue para abajo, más bien. Ándale, es lo que te iba a decir, como que lo tapa. Pero ¿qué será, güey? ¿O no estarán guardando algo ahí, güey? ¿Ves? Hay un tesoro, güey. Oye, es de una computadora, güey. Pensé que era un No espejo. Es el monitor. Sí, güey, monitor. A ver, busca la vecina, güey. La vi de lejos, pero no es de... Y pues sí, gente, vamos a meter. Un pajarito muerto. Ah, sí, cierto, sí le sigue. Pero vete más adentro y vete cómo está. Sí, gente, sí, como que le sigue. Y aquí hay una parte de un monitor. Métete bien, güey. No seas puto. Ahí hay un hoyito, pero no acabamos. Ay, güey. Ni te metiste bien, güey. No sabes que yo he visto tarántulas más grandes que esta. Es la mano. Acá hay más, güey. Vamos viendo los tarántulas. Esa madre pues está en güey, pero no te va a pasar, güey. No está ni de pedo. Muy pequeño el hoyo y Con la plaza, con la playera y vale verga. a la cámara. Esa madre se te manda al hospital, Órale, güey. Eso me tu linterna, ¿no? La verga. O échame luz, no sé, güey. Aquí, güey. Pues para subir, güey, para que ya nos vayamos a bajar, güey. Pedo. Pues ahora trépale, güey. Eso. Eso. Ay, mira, esas madres no hacen. Sí, me da miedo pasar aquí, güey. ¡Ah! No mames, aguas. Ay, no mames. Cámara, güey. Ah, no mames, hay un hoyo, pendejo. Agarra la en sí no hay nada. Ya se conecta con el otro, güey. Pero vas a ver, está muy cabrón. ¿Ves? Oye, está culero aquí, güey. A ver, agarra mejor este, güey. Está de la verga. Échame la mano, güey. A ver, no, si es un ya. Sí, güey. Ah, no mames, güey. Eso ves, güey. Mira, pues estaba chiquito, ¿verdad? Ahorita le ponemos la mano, güey. O métete para allá de una vez, güey. Ah, no, pero él no está el luz. Y si ya lo dejamos aquí, güey, que ya que se lo chupe Slenderman, güey. Sí, güey, yo creo que me... Pon tu mano. ¿Sí, güey? ¿Sí subes? Sí, güey. Ahorita se va la... Y ahora verga, ¿dónde estamos? No mames. La cubilla que hemos topado Está igual que ese, ¿no? y estaba un poquito más honda. Y como vieron, tenía un poquito más de espacio hacia arriba, como si fuera una chimenea. Pero pues, estaba cerrado, obviamente, o sea, no conectaba con nada. Ah, los hornos. Y... sí, güey. Ahí está, güey, a huevo. La cuevita, pues estaba un poquito más honda. Había un pájaro atorado, lo confundí con uno muerto. Pero estaba atorado, estaba dormido. Pues bueno, fuera de eso, también estaba el monitor de la PC, o sea, la pantalla. Y creo que ya no había nada más importante. Pues más que igual, obviamente, una cobija había.
o ropa, no sé qué era, o vi. Ya nos vamos a nuestras casas porque, como ya mencioné, ya es un poco noche y ya está pues, muy de la chingada. Vamos a saltar aquí. Sí, güey. Pero sí, gente, no encontramos algo más interesante aquí en los jales. Creo que el tema del baño, del texto que había ahí, sí es un poco, pues vaya, ¿cómo decirlo? Una violación. Sí, es que literalmente, o sea, describió una violación. No podemos decirlo que por un hecho de que es verdad o tal vez es mentira, no lo sabemos, pero son historias que al contarlas, dejarlas escritas ahí, pues es algo muy fuerte que digamos. Y más que nada porque se trataba de alguien de 14 años. Bueno, ahí lo escribía que tenía 14 años. Y pues vaya, es algo que... Perturbador. Exactamente, pues. Fuera de eso, todo lo que nos topamos, pues sí, es un poquito... Y gente, ya estamos aquí en el Oxxo porque vamos a comprar una comidita, algo, porque hace hambre. Pues vaya, como fuimos a los jales, estuvimos todo el día ahí. Bueno, gente, pues hasta que aquí acaba el video. Fuimos al Oxxo y nos compramos unas cosillas para comer tantito, ya que, pues bueno, vaya, de estar ahí alrededor de más de 2 horas, pues da hambre para estar haciendo actividad física. Así que pues bueno, espero les haya gustado el video. Nada, gente, la verdad, me la pasé bien, me cansé la neta. Suscríbanse, denle like. Si les ha pasado algo aquí, alguna historia, pues cuéntenla en los comentarios. Y pues sin más, compartan el video. Bueno, adiós tuzos. Sexo.